hustisya at integridad. Radyo Mara Governance. Lalan kanu mapia a palangayan kanu kapenggobyerno nu Bangsamoro. Hinihimok ang bawat nasasakupan na magsilbi nang patas at tapat na walang halong katiwalian. Radyo Mara Governance. Lalan kanu mapia a palangayan kanu kapenggobyerno nu Bangsamoro. Handog sa inyo mula sa tanggapan ni Bangsamoro Parliament Member Mohammad S. Yacob na naglalayong upang maipahatid ang tamang kaalaman tungkol sa pangangasiwa ng gobyernong Bangsamoro. Radyo Mara Governance. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ay atin nang nakamtan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga pagali nami, manga suled ami sia sa kanu agama Islam, nia tanu menem sa kanu ika-10 episode tanu sa kanu advocacy, legislative advocacy on Road to Moral Governance. Pakapasampay sa lekanu nu opisina nu papatayan tanu a member of the parliament. At the same time, na sekanin i Minister o Ministry of Agricultural, Fisheries and Agrarian Reform, mana si Dr. Muhammad S. Yacob. Dalem pakatabang nin sa kanu ipe-push u papatayan tanu Chief Minister, Honorable Ahod Balawag Ebrahim, su kape-push nin sa kanu moral governance. Again, saguna ba niya, again, a giuman, ulan-ulan January. January 1, 2021 den, saguna, no? Sia kanu lagun nu manga sia sa Gregorian. Bagu lagun nu manga pagali tanu manga non-Muslims. Upama na nia ba, New Year silan saguna, January 1, 2021. Naipusa sa nia episode tanu sa kanu episode 9, manga pagali nami, na nambitiala tanu su makapantag sa core values of moral governance. Core values antu na su katanudan tanu lun, na pagan-paganay na dedication, temundug na devotion, and then temundug ikatelu na honesty, and then ikapat na justice, ikalima na integrity. Ikanem, manga pagali nami, na accountability, ikapitu na transparency. Sabap sa nia ba, manga pagali nami, na malu nalikudan tanu intu, gemanat sa history, lessons learned sa history, nambitiala tanu i moral governance, gemanat sa definition, and then naka-focus tanu bun sa kanu pinaka-core o target u moral governance, sia maitu na su corruption, and then terminology na nia ba, core values of moral governance. Kagina ka maitu, manga pagali nami, manga Bangsamoro sia sa embala-bala, tia nu i ginawa nu, masuwerte tanu atawa ka barabahagian su langun sekitanu a pakailay sa saguna ba nia, pakakineg kanu nia continuation nu programa tanu. Sabap sa nia pakatundug a pembitialan tanu, langun na naipusan antu bitiala tanu na matag nangambitiala su upama na aden su kaislami, kagina manga Muslim tanu karakelan sa kanu nia ba gobyerno tanu, su Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, na su kadakelan kanu taw nin na sekitanu manga Bangsamoro a manga Muslim, although aden manga pagali tanu manga non-Muslim, magidsan i Kristiyano atawa ka su manga pagali tanu indigenous people, na igira sekitanu i majority. Sabap sa nia na pagitungan nu opisina, inisekat u kunutan nami i apia panun, na kagina ka malu pan den sa i kina-define tanu sa moral governance, na nia tanu mumbal a topic sa saguna ba nia episode, episode 10, na makatag sa ngin i perspective, ngin i kailay, atawa ka ngin i kasandeng u agama, su Islam, sa pedtalun ba nia a moral governance. So, nia ba i topic tanu saguna sa episode 10, na the Islamic perspective on moral governance, insha Allah ta'ala. So, ka maitu ba, babu bapa, pedtalun nami antu sa lekanu, ngin i kailay nu agama tanu agama Islam sa pedtalun a nia a moral governance. Sabap sa nia na kagina ka Islam i pembitialan sia, u ngin i kailay nu Islam sa nia ba a palas a kapenggobyerno, na alhamdulillah ka barabahagian tanu ka nakakua tanu sa makapagakat tanu, ana tanu saguna, aden guest tanu saguna, kena mana manga naipusan nia na sekitanu bu pamagidaya, sekitanu bu pembibitiala, saguna na alhamdulillah ka nasu tia aden guest tanu. Bagu ku ipakilala sa lekanu i ngala nin na su nia ba a guest tanu na ya nin napasad atawa ka undergrad na bachelor degree in College of Sharia. Masha Allah, manga Bangsamoro, sia nin napasad sa Islamic University sa Madina, ya nin mana su SUSA. Biasa di naingat. Madina, Saudi Arabia, sa kanu gemanat kanu lagun a 1995 taman sa 1996. I kinapasad nin kanu undergrad. Ulian na undergrad nin na ini-proceed nin sa master's degree, the same university, Islamic University sa Madina, Saudi Arabia. Ya nin major na Islamic Law, Sharia, fiqh, atawa ka open close parenthesis, jurisprudence. And then, alhamdulillah ka inenggan nu Allahu Ta'ala sekanin sa mapulu a grade sabap kanu kinapamikal nin with an excellent, with honor. Sia nia kanu lagun 2002. Okay, so, ulian nin intu na alhamdulillah, intu a kinapamikal mangagi, ini-proceed nin sa doctoral degree, manga pagali nami, abu bapa, with the same university, ya nin mana gemanat sa undergrad, masters, taman sa PhD, na the same university, Islamic University in Madina, sa Saudi Arabia, sa ya nin bun major sa kanu PhD degree nin na Islamic Law, Sharia, fiqh, open close parenthesis, jurisprudence, sa another grade nin na excellent, with first class honor, masha Allah, manga pagali nami. So, kena bagia i kinapanuntut nu nia a pagali tanu a ulama, alim sa kanu ilmu atad sa sharia atawa ka jurisprudence. Kinapasad nin kanu PhD degree nin na kanu 2010, manga pagali nami. Sia sa kanu upama na kina-contribute sa kinanggalebek sia sa Bangsamoro, sekanin na isa sekanin na senior researcher, atawa ka editor pan sekanin, atawa ka translator, endu teacher sekanin at Ben Zaid Islamic Cultural Center, under sa Ministry of Endowment and Islamic Affairs sa state a Qatar, sa kanu year 2011 taman sa 2019. Currently, na sekanin i Vice President for Academic Affairs and College Dean of the Sharia sia sa lekitanu, alhamdulillah, Jamiat Cotabato. At the same time, na member sekanin na Bangsamoro Darul Ifta, or RDI, BDI, BARMM, sia sa kanu nia bun ba a center of Bangsamoro Government Center. And then, sarta Bangsamoro a pakikineg, bagilay sa lekami, sekanin mun at the same time i Assistant Secretary General for Religious and Scientific Research u Hay'atul Ulama il Muslimina fil Philippines Incorporated. Ya tanu ba nia ana saguna mana si Dr. Muhammad Nadir Ibil. Dok, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. So, ahlan wa sahlan sa kanu nia a programa tanu. Alhamdulillah, gapia i ginawa nami endu masiken gapia bun i ginawa nu manga pagali tanu a pakiilay sa lekitanu, sa kanu kina-response nengka sa kanu invitation nu papatayan nami a Member of Parliament. So, alhamdulillah, na di ku pakalendun i ka-introduce ku seka, na-introduce ku seka, alhamdulillah. Kagina ka maitu inggay ku seka sa oras para makaenggan ka sa kanu manga pagali tanu a pakiilay, pakikineg, i makapantag sa kailay nu Islam sa pedtalun ba nia a moral governance. Dr. Nadir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Masiken i ganat den sa kanu kinadiu nu nia a words atawa nia a dua taga moral governance, nakadiu sa kanu ngali nu papedtayan tanu, su Chief Minister, si Ahod Balawag, kilala sekanin sa si Hadji Murad. Na iganat den ku entu ba, na naumbal su nia ba a kadtalu, moral governance ba nia sa nia den ba i bitiala na taw. Nia den ba i timbang sa kalangkum a lupa na Bangsamoro a nia, sa kanu territory nin, na pembitialan den madakel a taw. Mabitiala sia sa kanu manga mababa i level nin, atawa na su manga pangagi nin, na kena maitu sa kanu nakapas sa kanu manga mapulu i gradu nin. Na maitu bun su manga mapulu i pangagi nin. Taman sa di aku galipat a aden manga inumbal a manga seminar endu aden manga workshop sa kap-define endu kapedsabut sa kanu nia ba pidtalu ba nia a moral governance. Na taman saguna, na maitu bun ba. Pangagian bun sa maya, endu aden bun manga galimudan sa nia pembitialan, na nia ba bitiala ba nia a moral governance. Na sabap sa su nia kadtalu, di ta madtalu i maya, nia bu dait a dumefine lun na nia a manga grupo. Nia bu dait a dumefine sa nia, nia grupo. Dikena ini pedsingit. Ka entu ba i ped antu a kapianan nin, na nakadsigi-sigi atawa ka nakagkuya-kuya su madakel sa kin-define, kinailay nin sa kanu nia ba. Entu ba dikena pedsingit. Na sia sa kanu maya ba sa entu madtalu ta i maya sa lekami a sia side sa nia madakel a pangagian nin, na sia sa kanu ka-Islami. Na pinangagian nami bun, na inilay nami bun i panun ba i kailay nu sia sa kanu kinatilik, kinasandeng nu Islam sa kanu nia ba a kadtalu. Na sia nami inilay sa kanu kinailay sa maana nin, amaingka ipaginarab ta i nia a kadtalu, moral governance nin, al-hukuma al-akhlaqiyya. Uway, bali su hukuma na inilay ngin i definition nin. Tu pan ka su akhlaqiyya, palangay, na ngin i definition nin. Na ulian nu entu na pinadtampung. Pinadtampung sarta na pinangagian su manga pakatutulu nu nia a katigan. Na maitu ba i nanggula. Na ugaid unan nu entu, na kagina basa a nia a governance atawa ka government, na aden manga madtalu ta sia sa basa Arab, aden manga makasulagid lun a benal a manga kadtalu. Nia nin upama na entu ba, sia sa Arab a hukuma, government atawa ka governance, na aden dawla. Nia ba su sia sa English na maya state. Na aden khilafa. Khilafa. Su caliphate atawa ka tig nilan succession. Na aden manga kadtalu pan, al-imama. Al-imama atawa ka tig nilan sia kunutan. Al-imama al-kubra. Na aden pan al-qada, sia sa judiciary. Na aden pan siyasa syar'iyya. Na nia ba, langun a nia ba, na inilay nami muna u ngin i kinaenggay nu manga scholar tanu sa kanu kina-define sa nia ba, na entu pan ka napangaden i nailay bun i kina-define nu manga scholar tanu sa kanu pidtalu ba nia a hukuma, entu ba su governance. Na guna man bagilaya, na di ku pamalabitan i satiman a nia kagina makakua sa tantu a uras. Guna man bagilaya i pidtalu a moral, na maitu bun ba. Madakel i kinailay nu manga scholar tanu ka aden tig nin nia den kadtalu maya akhlaq, entu ba su plural a khuluq, nia mana su palangay. Na aden pidtalu a moral philosophy, ilmul akhlaq, tig a basa Arab. Uway. Na endu ngin i kinailay nu agama Islam sa kanu pidtalu a akhlaq, palangay. Kagina amaingka edtalun ka i mismo palangay, na dua timan nin, aden palangay mapia, na aden palangay a mawag. Bali sia sa Islam na pinadsenggay nin entu. Na of course, mambu, upama ka nia bitiala i maya moral governance, na nasisita na su manga palangay a mapia entu ba i makua. Na su palangay antu a mawag, na makatangka entu. Makaaway entu, makapatangka entu sia sa kanu ukit nu lekitanu a kabananggit atawa kababayag sa kanu pidtalu a upama na maana atawa ka definition atawa ka ngin ba i kinatilik nu agama Islam sa kanu nia ba pidtalu ba nia a moral. Uway. Na ulian nu entu ba, na entu pan ka napangaden i upama ka padtampungun nengka i kadtalu a moral governance, entu pan ba nakapangaden kami sa ngin ba i maana nu nia ba. Ugaid na unan nu entu, na nia ustu, na entu ba sa bitiala ku antu kagina madakel i bitiala sa nia. Na apia su manga mataw mami sa maya ba manga pagamitan saguna, sa manga gamit, manga laptop, sa kapagamit sa internet. Na apia pangilayn nengka san ba nia ustu, na kalegenan ka lun mangilay. Kalegenan ka lun mangilay, kagina da natantu a define nin atawa ka maana nin su nia ba pidtalu ba nia a hukuma akhlaqiyya. Aden nakabitiala ku a kaped sa kanu manga gangunutan tanu. Na guna nin bagidsan i maya di ka pan, panun anan i kinakandut a mapulu tanu anan sa nia a bitiala, Chief Minister tanu anan sa nia ba pidtalu ba nia moral governance. Na ya muna dulu tig nin tawfik u Allahu Ta'ala sa lekanin. Tawfik u Allahu Ta'ala tig nin ka entu ka nia nin pan napamili tig nin. Na entu ba bali sa kami mambu nia dulu maya benal ba tawfik u Allahu Ta'ala. Kagina enduken ka kena pan maya good governance atawa ka best governance atawa ka pinakakuan ka nia nin nalabit a moral. Si akh, kena mawag i kalabit sa manga ngala sia, labi pan sa kapianan. So, sakataw a minister tanu si Akh Said Sarindam, na aden lecture nin. Nalabit nin. I tig nin sia, Inu ba tig nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, guna sekanin bamedtan nu Allahu Ta'ala sa ayatan sa dalem Al-Qur'an, na dikena tig nin nia napamed sa lekanin i kauget a kapuasa nin, kadakel a kapuasa nin. Dikena nia pinamed sa lekanin i kalendu na kadsambayang nin, tahajjud magabi. Dikena nia pinamed sa lekanin i kadakel a kinembunua nin. Dikena nia pinamed sa lekanin i endaw-endaw a ukit nin. Ka nia pinamed sa lekanin sa kanu moral. Tig u Allahu Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sabenal-benal seka ya Muhammad, na natagu ka sa kanu pidtalu a masela benal atawa ka mapulu benal i pangkatan nin a palangay. Na moral, moral intu ba. Na entu ba i nagamit nu Allahu Ta'ala atawa ka inipamedtan nu Allahu Ta'ala sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sia sa kanu pidtalu a palangay. Kagina tanda intu, pakatutulu intu sa kanu kaimportante nu nia a sipaten nu taw. Bali, amengka ilen nengka i moral governance sa kanu ulian nu kinailay nami sa kadtalu a moral endu kadtalu a governance, na nakatung kami sa kina-define sa kanu nia. Na kagina ka nia tanu kapembitiala Maguindanao, na kagina sulat ku nia sia na basa Arab, na tinggasen tanu sa sia sa basa tanu, basa Maguindanao, kagina endu kasabutan ni si Bapa atawa ka si Babu a bagikineg sa kanu nia a programa tanu. Balasan nu Allahu Ta'ala su nia a opisina sa kanu nia a kinapagituiran sa kanu nia a programa. Bali, nia nalimudan nu kadtalu nami atawa ka nailay nami, na moral governance a nia na manga su langkum a atulan. Langkum den a atulan na napangaden sa nia nin nasunguan na su nalimud a manga tumideng, atawa ka manga bunsuan, atawa ka manga palaus, atawa ka manga kawagib, endu manga pedtuntuten sa ginakatawan, individual, atawa pedtuntuten sa kanu dalpa, sa dalem a pakapagenggaya. Nia nin maana su kawagib u dalpa na makaenggay nu madakel a taw. Na su kawagib u madakel a taw na makaenggay nu, upama su gubirnu tanu, gubirnu nu Bangsamoro, makaenggay nin. Bali pakapagenggaya. Pakapagenggaya. Sa nia lun kahanda na makasampay sa kanu langun nu maginged i sia pakanggulalan kanu manga mapia a pangangadatan. Nia nin kapaukiten sa kanu nia na mapia a manga pangangadatan, nia nin upaman na mana kasabal, endu katidtu, endu kapapagidsan, equal, endu kasulti, nia pidtalu a sulti sia na su manggiginawa di gaid makapangaung sa kanu lekanin. Sulti manggiginawa nin, dikena sulti sa masa kuana maya, nagabras, na mibegu, na sulti sekanin. Ugaid a sulti pamusungan nin sa di nin makua su kanu lekanin. Su kasulti a madidalem. Uway. Kasulti nu ginawa. A dala lun atawa ka matangka sa kanu nia a gubirnu, kanu manga mawag i pangangadatan. Mawag a manga pangangadatan atawa ka mawag a ukit. Mana upama, kadala na sabut. Siya sa Bangsamoro atawa ka su kuana na aden sabut i. Endu katalimbut, na mawag i nia ba, endu kaganggam, atawa ka sabutan manga ped i basa maya kaganggam, subla a kakua. Subla a kalini. Endu kalipunget. Endu nia ba pidtalu ba nia kakurakut. Uway. Nia ba, maaway nia ba, endu kandalbut, endu kapagakal, endu salakaw pan san. Sa nia kahanda sa nia ba, nia lun alap, na mapia i kauyag, endu su kapayapat nu pidtalu a kalilintad sia kanu pageletan nu manga Muslim. Entu bu ba? Pageletan nu manga Muslim bu? Dikena. Taman den sa kanu manga kena pan Muslim. Makapayapat sa kanu manga Muslim, endu kena pan manga Muslim a pendadalpa sa kanu dalem u lupa atawa ka lugar nu Bangsamoro. Ugaid su kinandalpa antu, a nombal den upama na aden antu nakapamasi den sa lupa sia, atawa ka nakua nilan sa mapia ukit. Mapia ukit. Nia ba i kinailay nami, kinailay tanu sa kanu maya ba, na apia su dikena Muslim a nakandalpa sia sa mapia i kinandalpa nin, na makaamung sa masampay nin su pidtalu a kalilintad. Endu makasimba silan sa kanilan a agama. Kena tu petakut silan sa kanu agama nilan. Sumimba silan sa agama nilan, kena pagiged. Uway, endu ukit nilan. Na mbalingan ta, apia su kena Muslim a pendadalpa sa kanu dalem u lupa nu Bangsamoro, ka endu masabenal su kasimba ku Allahu Ta'ala, para sa lekitanu a manga Muslim. Na sia sa liliawan a lupa, na nia masela, na makua su lini nu Allahu Ta'ala sa gay a mauli, nia nin maana kaludep sa surga nu Allahu Ta'ala. Entu ba i kinailay nami sa kanu tidtu atawa ka maana nu pidtalu a nia moral governance, na nia den ba nalimudan u kinailay nami sa kanu ulian nu kinapedtampung sa kanu pidtalu a hukuma, governance, endu moral antu. Moral antu. Uway. Na namba, na amengka tafsilen ta malendu, ugaid na nasangan den i upama na makaenggay ta i mapantak bu a manga bitiala sa kanu nia, ka endu aden antu a kasabutan, entain a manga bagikineg sa lekitanu sa kanu nia ba. Na mbalingan nengka mapayag. Sa nia nin maana i nia, Na sekitanu sia sa lupa nia, sa liwawaw na lupa nia, na makasimba tanu ku Allahu Ta'ala sa mapia. Mapia i kapangingkuyagan. Na nia pan tidtu na amengka matay su taw, na masampay tanu su lini nu Allahu Ta'ala sa gay a mauli, nia nin maana na mapia i katamanan tanu sa kanu ulian nu kapatay tanu. Entu ba i kinailay nami sa kanu pidtalu ba nia a maana nu moral governance, sa kanu ulian nu kinapatampung nami sa kanu maana nu pidtalu a moral endu su governance. Uway. Na nia ba sa maya i naputusan a kinailay nami sa kanu pidtalu a maana nu moral governance. Uway. Alhamdulillah, Dok. Alhamdulillah, manga pagali nami, babu, bapa, nakineg tanu ba antu su kina-define u manga ulama tanu antu, na unga intu nu kinatatabangan nilan, dikena unga na ya nin maana kina-research u sakataw bu. Maitu antu su unga nu kinatatabangan nu Hay'atul Ulama'il Muslimin bil Philippines, naka-come up silan sa kanilan a definition. Very clear lu sa ulian antu, ugaid a bagu intu, babu, bapa, na mangintay tanu sa sakaminutus. San kanu dala kumawa, ha? Inum kanu sa kapi, balinganan nami sekanu ulian na sakaminutus. Road to Moral Governance. Lalan kanu mapia a palangayan kanu kapenggobyerno nu Bangsamoro. Ito'y tumutukoy sa mga patakaran, gawi, at proseso na ganap na naaayon sa prinsipyo ng lubos na pagtatalaga, debosyon, katapatan, hustisya, at integridad. Road to Moral Governance. Lalan kanu mapia a palangayan kanu kapenggobyerno nu Bangsamoro. Hinihimok ang bawat nasasakupan na magsilbi ng patas at tapat na walang halong katiwalian. Road to Moral Governance. Lalan kanu mapia a palangayan kanu kapenggobyerno nu Bangsamoro. Handog sa inyo mula sa tanggapan ni Bangsamoro Parliament Member Muhammad S. Yacob na naglalayong upang maipahatid ang tamang kaalaman tungkol sa pangangasiwa ng gobyernong Bangsamoro. Road to Moral Governance. Again, babu, bapa, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Balinganan ku si Dr. Nadir sa ulian na kina-discuss nin sa lekitanu, kina-define sa moral governance, sa unga na itatabangan nu manga pagali tanu a manga ulama, sa kanu kina-define nilan, malu su definition, ugaid a upama ka isama pan ka sa ulian antu, na ya antu bagapasen na uman i isa, su nia ba a gobyerno, su gobyerno nu su taw nu penggobyrnuan, na makasimba sa Allahu Ta'ala, ka endu nin masampay su lilini atawa ka kasurgan sa Allahu Ta'ala. Dok, kagina ka maitu na ikadua a galingan nami pan antu, sa ku sa definition antu na para kasabutan nami sa mapia, sa kanu kapegkailay nu sa kanu migkakataw sa kitab. Aden makapailay nu sa lekami atawa ka maabut sa lekami makamana-mana definition, atawa ka dikena definition, basis, sia sa Quran atawa ka sia sa Sunnah, sa pakatutulu sa ya nin maana na nia ba pedtalun ba nia a moral governance? So, okay. Paganay-paganay na nia tanu sabutan na su Quran atawa ka Sunnah nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na dikena sekanilan pembitiala sa literally. Di pembitiala sa maya literal, antu run ba, antu run ba i pangilayn nengka. Di intu matun a maitu. Upama, benggay ta sa upama. Upama makalangut. Makalangut. Okay. Na di nengka matun san sa Quran a san migay. Uli na makalangut. Isa tandu ay. Isa tandu. Isa teba. Di nengka matun. Di nengka matun. Na amengka nia nengka nggulan i lampuin nengka sa kanu mapia, nia maana na da matun nengka kinasapal sa makalangut. Kena maitu. Ugaid na nia pidtalu na Quran na khamr. Na nia pidtalu a khamr na general, a langun a makabeleg. Langun pan a makagalat sa utek. Na temu, na ikadtalu nengka sa khamr, na langun a makabinasa sa utek, na nakaludep sia ba i langun a biasa na makalangut. Nakaludep sia ba i langun a biasa na ngin i pedsilek na saguna. Na nda ba? Na temu nia general. Temu nia makagay pa tig nin sia. Da matun nengka dalil sa Quran sa kinasapal sia sia bu. Subhanallah. Upama na di ku katawan endaw na kasanggul i maitu ba i upama na, maitu ba di nia ta imbitiala kagina upama nu service na na-close, da kuanan nengka lun. Pauli nengka katawan sa mapayag a sa Quran, ugaid a dikena literally. Dikena literally kapembitiala nu Quran. Na maitu ba, bali, amengka ilayn nengka, mbalinganan tanu i nia ba manga bitiala ba nia a maitu sa moral governance, amengka literally namba i pangilayn nengka, di nengka matun. Di nengka matun. Salakaw pan lu, na aden masela pan a bitiala, Sia sa agama Islam pidtalu a akida. Akida nia masu tindeg u taw. Na akida bitiala, apia malapat nengka i Quran, page to page, di nengka matun sa Quran i akida. Ugaid na napenu na maana na akida sa kapalitiaya ku Allahu Ta'ala, kapalitiaya ku Rasulullah, kapalitiaya ku manga kitab, manga sugu, kapalitiaya sa gay a mauli, kapalitiaya sa kanu manga nabi, manga inipapaitu nu Allahu Ta'ala a manga, upama na manga sulat a inipapaitu sa kanu manga nabi. Na entu ba i akida antu. Ugaid amaingka literal akida, di nengka matun a benal. Di nengka matun. So, maitu ba amaingka ilayn nengka i manga ped sa kanu, sia sa agama Islam, pangilayn nengka i literal, di nengka matun. Di nengka matun. Upama, sia sa pinamakay ka kan sa maya. Na nia bu pidtalu, wala muna mapia. Na di nengka maped sa timan i maya apple, atawa ka maya orange, atawa ka maya grapes ka, di nengka matun sa literal i maitu ba. Da. Ugaid na wala muna mapia, na pinamakay. Na di makabinasa sa leka, na pinamakay. Na maitu ba, upama ilay ta sia sa maya, ngin i inisapal a pegken sia sa kanu manga binatang. Na pinantak u Rasulullah tig nin sia, na amaingka nengka binatang a aden, ngin pan a sungay nin. Ngin i sungay sia sa ngipen a ibanganup nin sa kanu manga kaped a animal, kaped a binatang. Na di mapakay kanu entu. Sia menem sa manga lemedtup a panuk, na langun aden kanu ku nin a ibanganup nin sa kanu kaped a binatang. Na natinggas, bali lu ka makukum. Ya. Itinggas sia langun a aden pan sungay nin, na nia maana na inisapal. Na bali lion, tiger, cheetah, ngin-ngin san i biasa nin a kuana. Na amaingka aden sungay nin, na nasakup a hadis antu i kinasapal nin. So, mamba i kapembitiala nu Islam, dikena tig a basa na manga matua salkitanu a maya, bangetug sa ilis. Ilis anan na manga tabla sala, na pangetugen nengka pan, na nia ustu makakua sa uras. Uway, nia pakian na, itinun nengka na, tug ka na, di ka nia kuana, ka nia bangetugen na masela. Masela, seda. So, mbalinganan ku, moral governance, di nengka matun, ugaid na su manga maana nin, na napenu i Qur'an. Napenu, na anan sa Qur'an i su pidtalu a maana na pidtalu sia sa moral governance. Pagan-paganay. Na ilay ka. Ped sa kanu nakadalem a kinailay tanu sa kanu nia ba moral governance ba nia, na su pidtalu a, kagina entu linabit nengka, justice. Justice. Core sekanin a values nu pidtalu a moral governance. Na napenu i Qur'an atawa ka madakel a tantu mabatia nengka san sa dalem a Qur'an anan, i kinadtalu nin sa kapiapia atawa ka pidtalu a maging justice ka. Tig u Allah Ta'ala sa dalem a Qur'an, "Wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Di kanu nianggula i kagina galipungetan nengka i nan i manga sabaran na manga binali nu Allah Ta'ala, manga kaum, manga taw, na di ka tidtu. Di ka nggula di ka tidtu kagina galipungetan nengka silan. Di, tig u Allah Ta'ala, apia nia nengka nakambalay i manga taw a galipungetan nengka, na patidtu kanu bun. Patidtu kanu bun, tidtu kanu bun, ka entu ba kapedtidtu antu, na entu ba i pinakamasiken sa kanu pidtalu a gilek ku Allahu Ta'ala. Na core intu, core values nu pidtalu a moral governance. Na entu su justice. Na ikadua pan, na tig u Allahu Ta'ala, "Idha qultum fa'dilu." Amaingka edtalu kanu na justice. Pakatidtu nu. Uway. Na su Allahu Ta'ala tig nin sa, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan." Su Allahu Ta'ala ipedsugu nin i pidtalu a maging justice ka, endu pidtalu a manga kapianan. Na salakaw pan. Ped pan a nailay nami sa kanu nia pidtalu nia sipat a moral governance, na su pidtalu a shura. Shura, consultation. Consultation. Na satiman a sura sa Qur'an. Nia nin ngala Suratul Shura. Suratul Shura. Suratul Shura. Entu ba i ngala nin. Na sinugu pan nu Allahu Ta'ala su Nabi sa tig nin sia, "Wa shawirhum fil amr," sa Ali Imran. Amaingka aden makauma sa leka a manga galebekan a pakanansisita sa kanu pidtalu a kakonsulta, ikonsulta nengka silan, su manga sahaba. Na satiman antu a ayatan, na tig u Allahu Ta'ala, "Wa amruhum shura bainahum." Amaingka aden mapagitung nilan sia kanu galebekan nilan, na ipagkonsulta nilan kanu pamageltan nilan. Na sipat i nia ba atawa ka buntal i nia ba atawa ka dalem nu pidtalu a kanggubirnu sa mapia, sia sa moral governance, i aden pidtalu a consultation. Uway. Na malat ta, ikadua, ped pan na pidtalu a honest. Na ped bun sa core values nu pidtalu a moral governance. Uway. Na madakel a ayat i mabatia sa dalem a Qur'an. Tig u Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, "Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un." Pamedta i nia sa kanu manga mu'min i amaingka nia nilan nggulan i pasad silan, endu saligan silan, na itunay nilan. Itunay. Uway. Na nasa dalem a Qur'an i nia. Na ped intu sa kanu pidtalu a core nu values sa pidtalu a moral governance. Na nia sa Qur'an. Uway. Endu madakel pan i parayatan. Na ped pan. Na sia sa kanu manga maginged. Na nia kasuguan sia sa agama Islam, na kapalitiala. Kapalitiala sa kanu gaunutan sa taman a di nin pan nia makasugu i maun. Ka amaingka mapia bun, na palitialan silan. Na sia sa dalem a Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum." Sekanu a pamalitiala, palitiain nu su Allahu Ta'ala, palitiain nu su sugu, endu su manga gaunutan sa lekanu. Na kasuguan sa kanu manga maginged i kapalitiala sa kanu gaunutan, taman sa dikena pan silan pedsugu sa kamaksiatan ku Allahu Ta'ala. Kagina amaingka nia nin isugu i kamaksiatan, entu pan ba i madtalu tanu, di kami malitiala san. Ugaid na taman a kapia pan, ay na palitiala ka, ka kasuguan nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an intu. Na ped intu ba sa kanu sipat u pidtalu a sia sa moral governance, na aden su pidtalu a kapalitiala nu maginged. Uway. Na sia sa kanu pidtalu a mas'uliyah, responsibility. Responsibility, na sia kanu hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig nin sia, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Langun u ba na sinaligan. Na langun u di sumala na kaidsamun sa kanu endaw a nakasalig sa lekanu. Na hadith bun, na balabit tanu i kaped i nia ba sa kanu rukun atawa ka kaped sa kanu buntal u kagubilnu a moral governance i aden pidtalu a responsibility nu taw. Magidsan i su gaunutan, endu su bagunut. Na. Responsibility atawa ka accountability. Atawa ka accountability. Uway. Na aden pan ped a buntal nin na tig u basa bai'ah. Bai'ah na kakuan nengka sa mana, idsapan nengka sa unutan nengka su mapulu. Na nia ba na mas labit i nia. Ka nia kadtalu nu Rasulullah, na tig nin sia, "Man mata wa laysa fi unuqihi bai'ah, mata mitatan jahiliyah." Entain i taw a mauma na kapatay nin na dala natantu a gaunutan nin sa da makakua sekanin sa pasad sa unutan nin intu ba, na matay sekanin, mana kinapatay na jahiliyah. Jahiliyah nia, nia ba su timpu a da pan su Rasulullah, na da pidtalu a gaunutan. Ka basta endaw i gali nia na penggulan. Pakapagukag i manga Arab sa kanu da pan su Rasulullah sa apia, nia bu sabapan na kababaginum sa unta nilan. Uway, ka endaw i nagauma na pembunun. Da gaunutan, da bagatul kanilan. Entu ba nia ba i buntal nin amaingka da kaunutan. Na tembu na nasisita aden kaunutan, kagina maguligaw su dalepa. Ba u kalipatan. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na guna sekanin matay, na da pan madtulan su pinalebeng sa lekanin, atawa pinaligu sa lekanin. Malu dikena sa initagpenda. Ugaid na guna makandalbia i ngintu i una su kalebeng sa lekanin, kakapan, kaligu, kasambayang, kalebeng, na nakauna pan i kinapamili sa kaunutan. Bagu nanggula i kinaligu ku Rasulullah, kinakapan lun, endu kinasambayang, taman sa kinalebeng lun, nakapatindeg muna i entain a khalifa. Kagina pila ka oras bu. Di ka pan ka makasaged u aged a da kaunutan, na problema masla. Uway. Na tembu nia pan nakauna i kinapamili sa kaunutan, linemu su Abu Bakar sa kanu manga Ansar, ka maya pamili ka sa gaunutan nami. Tig u Abu Bakar, di nu pan tig nin. Ka aden tig nin natangit ku sa dua kataw a manga mama, pamili kanu tig nin sia ba. Si Umar, endu si endaw gali pan i Sa'd bin Abi Waqqas, atawa si Abu Ubaidah, edsalu bu sa dua kataw antu. Na tig u Umar, di tig nin masulut Abu Bakar. Panun i katika nami muna sa leka, seka ba i timbang inintindu nu Rasulullah sa kanu timpu a biag pan sekanin, ka madakel ged i kadtalu nin, tig nin sia, linemakaw ku kaped ku si Abu Bakar, linemiu ku kaped ku si Abu Bakar. Na di na tig nin seka matika. Uway tig nin, sia nengka lima nengka, ka mubaya'a nami seka. Na guna igumay ni Abu Bakar i lima nin, tig nin seka i kaunutan. Tig u manga Ansar nan ba i kaunutan. Na napasad. Sa mana bangkay nu Rasulullah na nampaw. Na entu pan ka napagitung i upama na kaligu lun, kakapan lun, entu pan na sambayangan, entu pan ka ilebeng. Na entu ba i kaimportante na kaunutan, na lamig nia nakauna sa kanu kinapamili sa kaunutan sa entu bu pageletan u kinapatay nu Rasulullah, endu na da natantu entain a kaunutan, taman sa natantu i nia kaunutan na si Abu Bakar As-Siddiq. Bali, bilang mauli den, na ped pan sa kanu buntal u pidtalu a sia sa kanu moral governance, na su kangaunutan, na nasisita na kanilan ukit na upama na mananaw. Dikena manga mategas, dikena manga masasaw. Kanu dait upama na mananaw ukit. Ka nia kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu hadith nin, na buntal bun i nia ba pidtalu a sipat u kaunutan sia sa moral governance, na tig nin sia, ya Allah, entain i nakakamal sa kanu ummat ku, na nia nin pinakairan, na pinakalegedan nin su pegkamalan nin, na pakalegedi ka bun tig u Allahu Ta'ala i uyag-uyag nin. Na entain tig u Rasulullah menem sa lekanilan i kaunutan, kemamal sa lekanilan, na pinakalemuan nin silan, na pakalemu ka bun i lekanin a katamanan sa kanu uyag-uyag nin. Na nia na tanda i nia sa su Rasulullah na induan nin su kamal a mapia. Su kamal a nia nin ukit sa kanu pegkamalan nin, na malu mananaw atawa ka malu mapia i lekanin a ukit. Salakaw pan sia na madakel i malabit tanu a manga nusus, manga kadtalu sa Qur'an atawa ka hadith, Antu ba i buntal a kapagubirnu antu atawa ka buntal a kapagkamal antu a madtalu ta sa pidtalu a moral governance. Na sabap lu na di madtalu i maya da besen moral governance sa Quran kagina. Uway, amengka nia kapangay na literal, di nengka matun. Okay. Amengka literal ka di nengka matun. Ugaid amengka su buntal na nan tanan. Magidsan i entu ba linabit tanu antu a justice, endu honesty, endu accountability, endu consultation antu, endu manga salakaw pan antu, su kapalitiala, endu su bai'ah, kapalitiala sa gaunutan, endu su bai'ah, kakua sa pasad, nan tanan. Na punu atawa ka madakel bun i tantu mabatia tanu sa kanu ayatan sa dalem a Quran endu hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su entu ba i manga basis tanu antu, tuntulun tanu sa kanu nia ba pidtalu ba nia kambuntal nu moral governance. Alhamdulillah. So, isa mapen kanu entu, Doc, na nia a ayatan antu na nalabit nengka. Na ya nin pakatutu, nia ba pembitialan tanu a moral governance. Nia nin pakatutu. Ya nin mana na entu ba, mana entu ba sa justice antu. Na justice man, ya paka-apply san na gubilnu. Gubilnu. Uway, ka u da gubilnu, entu, no tenggan nu kagina na na-suspended pan intu i. Uway. Kabebeng kanu Rasulullah antu ka. Uway, uway. Na sabap sa nasisita ma-impress. Nasisita ma-impress. Ya, ya. So, alhamdulillah, nasabutan ku sa mapia i entu ba, mana da kuan, da ngin pan a, da literal mana i nalabit sa Quran a moral governance. Era su elements nin antu. Entu tanan. Elements nu kapenggubirnu. Elements nu kapenggubirnu. Sa matitu a kapenggubirnu, responsible a kapenggubirnu. Na nia sa Quran. So, klaro, babu, bapa, i explanation na sulut tanu ni alim sa entu ba. Da sa Quran, ugaid a kena nin mana da sa Quran i da san. Su langun nu kasangkapan na langun. Ugaid a kagina entu ba, nu nabun ta explain na generic i Quran a nia. Ya nin mana na general i kinambitiala nin sa endaw a kuana, na di mamu mapakay tinalta antu nin ka gakapelu bun i Quran. Kena ya nakatantu nu Allahu Ta'ala di nin katawan. Ugaid a entu ba i kinabaluy nu Allahu Ta'ala na generic, na limu nin sa lekitanu ka endu di gakapelu i makalangag tanu. Endu di gakapelu i mabatia tanu. So, kagina ka maitu na san kanu mangintay tanu sa sakaminutus, balinganan nilu sekanu para sa kanu last segment tanu. Assalamu alaikum, ma'am and sir. Masla den lakaw nu saguna, endaw kanu pebpawang? Pembisita kami sa mga baryo kaped sa programa na opisina ni Member of the Parliament Muhammad S. Yacob a patiunut kanu kasuguan nu Chief Minister sa nganin-nganin na kitab a bangadenen na sia makabpun kanu madakel a taw. Nabagangay kami sa mga baryo ka bangumustan, pakikinagen nami su kanilan a katigan, endu mailay nami su kanilan a gatamanan saguna. Ana, alhamdulillah ka aden man a programa nu. Mapia i ginawa nu manga taw sa inged sa kapagkauma nu sa lekanilan? Uway mambu, ka nan bun ba i sabap a kinapangaden sa nia pakaragian. Endu tanu kasabutan, katuntayan u ngin i lekanilan a katamanan, ka endu nilan kasabutan i ngin i lekanilan a sangan, ka endu silan pakapagigiamung sa kapenggubirnu tanu a manga Bangsamoro saguna. Kadsukur, pangenin ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na makua tanu su kahanda tanu langun endu makalilintad den su dalpa. Na maitu den, manga ma'am and sir, ingat kanu sa biyahe, endu balasan kanu Allahu Ta'ala su penggulan nu anan. Shukran, sir. Ma'as salama. Again, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Manga pagali nami a manga Bangsamoro sa embala-bala. Nia den i last segment tanu, nia bun mambu second to the last, makaidsa tanu kani Doc a nia. Kagina ka nambitiala sa kami, Doc, i kumana sa definition antu, kina-research nu manga ulama tanu lun. Then, taman sa manga basis antu, sia sa Quran, sia sa Sunnah, mapayag i manga basis. Para maklaro gaid na ya nami galinian na mambitiala ka sa kami, taman kanu manga viewers tanu u panun i palas sa kinanggulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu moral governance. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Pagan-paganay na amengka ilen ka, na amengka sia kanu hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pat timan i kinailay nu manga ulama atawa ka entu sia ta bu sa dua timan anan. Aden hadith a kadtalu, endu aden penggalebeken nu sunnah Rasulullah. Sia sa kanu manga kadtalu nin, sia kanu manga galebekan nin. Langun antu consider intu tanan sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nia pan salakaw lu, maya taqrir. Nia pidtalu a taqrir, aden galebek a pinggula sa kanu hadapan Rasulullah, na da nin ungkira. Na kaped intu ba sa hadith. Na kena sekanin minggula. Sekanin midtalu. Ugaid na nia ini na pinggula sa hadapan nin, na da nin edtalua sa tig nin sia mistake inan. Atawa ka di kapenggula ka di mapia. Taqrir. Taqrir madtulan tu. Na entu ba na consider bun sa hadith entu ba. Nia ikapat a klase na hadith, sia sa kanu sifat Rasulullah, na hadith bun entu ba. Rasulullah na maputi, dikena sa malambak, dikena sa pababa, mula di pageletan a waga nin, endu kuana edtatawa sekanin na dikena pedtatawa sa masela ged kapedtatawa, pengngari ged, ka mana gemem-gemem bu. Langun antu ba consider sa hadis intu ba. Sia den kanu manga palangay nin, na consider bun sa hadis intu ba. Baling-balinganan tanu, amengka ilayn nengka si moral governance a nia, ilayn nengka sia kanu kadtalu nu Rasulullah na matun nengka. Taman ku galebek nin na matun nengka. Ka ilay ka, sia sa kanu pidtalu a elements of moral governance. Na entu ba sambalinganan antu kagina entu justice, kagina importante a benal i nia. Na nia pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kagina aden isa a babay, nia nin penggulan pedsembay. Pedsembay sa manga gamit, manga babay bu. Na ulian nin di nin baguli. Di nin baguli. Na consider intu sa mana, upamana gukit sa mana tegaw. Atawa ka aden antu mana gukit sa dikena mapia. Ugaid inugut nin sa mana pedtegaw intu a babay. Ngin kapan ka nakapanudtul maya, nia a babay na maya-maya. Na guna makapanudtul, na tig nilan sia basi imbitiala su Rasulullah sa aden antu a nia a babay a pasagadan kagina mapu i bangsa nin intu a babay. Uway. Na guna makineg u Rasulullah, nia linumu salkanin si Usama bin Zaid. Na papedtayan nin pamunuman si Usama bin Zaid. Na nalipungutan nin. Entu ba su pimbabata nin. Entu ba su pimbabata nin. Panun tig nin i kapegkatika nengka sa semapat ka sa kanu inibetad u Allahu Ta'ala a pangitaban a nia nin mana mamba i di masulut? Entu pan ka midineg sekanin. Nia nin pidtalu na tig nin sia, nia ba i ped a nakabinasa kanu manga nauna salkanu, na amengka nia makatalapas sa pangitaban, nia makapanegkaw i mapulu i bangsa nin, na napadtaray. Uway. Na ugaid amengka nia nakanggula sa nakatalapas sa pangitaban, nakapanegkaw i mababa i bangsa nin, ay na pinanggulanan sa pangitaban. Kagina mababa i bangsa nin tig nin, na ganggulanan. Na, aymullah, tig u Rasulullah, idsapa ku tig nin u Allahu Ta'ala, u nia manegkaw si Fatima a wata ni Muhammad, wata nin. Mismo nia manegkaw si Fatima a wata ni Muhammad, na di ku ipanalig sa ari katapegusal nin ka saki den tig nin i pebped nin. Na entu den ba i pidtadtaban a pidtalu antu a justice. Ka mismo tig nin, upama ka wata ku, na ipay ku man tig nin salkanu. Umana bu ka si Fatima, ka nia kailayan sa nia manegkaw, saki mismo tig nin i pebped sa lima nin. Entu ba, tanda intu sa su moral governance sia kanu kadtalu nu Rasulullah na lu mailay nengka. Na sia sa kanu galebekan nin, na nia kadtalu ni Abu Hurairah, sia sa kanu pidtalu a ped bun sa madtalu ta elements of moral governance na consultation. Na nia kadtalu ni Abu Hurairah, da tig nin nailay ku i pinakamadakel i kapagkonsulta nin ku manga sahabat nin liu ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngin den a kumonsulta? Inunta, pera-pera ka bu di kumonsulta kay kami Nabi. Aden advisor. Aden advisor na wahi, pakauma. Wahi. Upama aden antu a limban na automatically lu sa Allahu Ta'ala. Na enduken kapagkonsulta pan sa kanu manga sahabat nin? Aden antu tig nin sia, da den nasisita salkanu. Ka pakasibay ku na su Allahu Ta'ala i mapatidtu sa laki. Atawa ka aden antu, upama ka mena na laki nin entu, kagina saki Nabi aku, na edtalun ku pangitaban. Ugaid na ngintu ka konsulta sekanin ku manga sahabat? Na sobra i kadakel a kakonsulta nin, ka nia ba i kadtalu ni Abu Hurairah, da tig nin nailay ku a pinakamadakel i kanggula nin sa kanu kakonsulta nin liu ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu manga sahabat nin. Na entu galebekan nin intu. Na entu matun nengka su ped sa kanu buntal a moral governance, maya ba sa consultation nin, na pinggula nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nia pan ped a tutuman nin, sia kanu manga murid na gay tig nin, na mailay nu su manga ped kanu kangunutan salkanu, na aden antu a dikena mana maitu i katidtu nin kanu manga nauna. Na ngin i usiyat nin, sabar kanu tig nin. Sabar kanu. Na tanda intu sa katawan nin i tig nin sia sa manga mauli a gay, na aden den manga kamal a medyo mbaba i kanilan a ukit a kakamal. Na nia usiyatan nu Rasulullah na tig nin sia, sabar kanu amengka maitu ba, kagina su mailay nengka sia kanu maitu ba i kamal, na maitu ba, pedsabaran intu. Pedsabaran intu, ka di ka benal enggula tig u Rasulullah i semibay ka. Semibay ka. Kagina lu sa kasibay antu, na sabapan intu nu aden antu na kapatay nu taw, sa mana kapatay, maitu ba sa bitiala kagina mata mitatan jahiliya. Kapatay na taw jahiliya. Tig u Rasulullah, entain i mailay nin sia kanu gaunutan nin i enggagaisa a di nin kalinian, na sabar sekanin. Nia usiyatan, sabar. Dikena ini nan sa tabia bu, tig ku saguna, na aden di kalinian sa kanu gaunutan, o na lu nanudtul sa social media. Inipayapati langun na kadupangan na gaunutan atawa kalimbanan nin. Na nia man ustu, na pagan-paganay sabar ka. Ikadua, na apas ka i makalu ka makasampay nengka sa sekanu bu. Tig nengka sa maya, nia kapegkailay na galebekan nin na masu aden antu a pakasibay sa kanu nia. Na usiyatan sa masul su gaunutan. Dikena di nengka pangkasigu, nia ba pidtalu ba nia, nailay nengka antu sa kailimban. Ka antu a matag ka bun nakineg, da ba san ka bun nalin, na da nengka inipayapat nengka sa kadungyan na, ka inipuasa nengka san sandaw san na pebpuasan, na limba den intu. Ka nia usiatan nu Rasul, sabar kanu tig nin. Na entu pan ka aden antu a pangusiatan su kaunutan sa ukit a mapia. Na entu ba tig u Rasulullah, entain i mailay nin sia kanu kaunutan nin i malu di nin kalinian, na edsabar sekanin. Ugaid na di sekanin semibay. Kagina tig nin mambu, kuan a nia, kaunutan a nia salakaw sia, ay na makin semibay ta mambu si mumulta su lekita a grupu. Na di intu, ka tig u Rasulullah, entain i semibay sa kanu kaunutan sa apia pan saka shibr, saka salangaw bu maitu. Na amaingka matay tig u Rasulullah, na kapatay nin na mana kinapatay na jahiliya. Di bun masuled. Na nia ba, buntal intu sa kanu usiat sa kanu manga bagunut, sa nia nin maana aden manga kalimbanan. Da matun ka-perfect a kaunutan. Su Rasulullah bu. Na aden menem ka maitu ba, na edsabaran su maitu ba. Uway. Na nia ba i ped sa kanu usiat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sia sa kanu manga Al-Khulafa Ar-Rashidun. Na nia na malendu i nia tantu. Ugaid na hasangan den i mabit tanu sa pila timan. Sia kanu manga Khulafa Ar-Rashidun, pila satiman, satiman bu. Pagan-paganay, na Al-Khulafa Ar-Rashidun na su pat kataw khalifa, na ulian den u Rasulullah i kinabuat nilan. Na langun nilan, na timbang nia ta madtalu, na nia nilan guru na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Entu ba i naumbal a guru nilan. Na sia sa kanu kinandatu ni Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, na nia buntal a moral governance lekanin, nia ku kata kinandatu nin na 2 lagun endu na maka-3 ulan. Telu ged. 2 lagun endu na maka-3 ulan. Na nia kan ilay mismo su kina-speech, kinadtalu nin sa ulian nu kinakamal nin. Kanu ulian nu kina, entu ba i kinalebeng ku Rasulullah, na nakasambi sekanin na khalifa, na midtalu-talu. Na sia ba i kua ka sa kanu kinadtalu nin ba nia. Nia nin pidtalu tig nin sa his kanu manga taw, sa maya tig nin na saki i naumbal a kaunutan sa lekanu. Ugaid na dikena saki i pinakamapia, na entu a kababa na kuan intu, humble intu. Kagina aya nengka sekanin i pinakamapia. Tembu nia bun a unutan, dikena tig nin nia nin maana saki i kaunutan, saki i pinakamapia sa lekanu. Na amaingka makatidtu aku, ay na tabangi aku nu. Ugaid na amaingka makasibay aku, ay na patidtu aku nu. Patidtu aku nu tig nin. Na su pidtalu justice sia sa laki, na salig intu. Salig. Na su pidtalu a kalebut, na kabagakad intu ba tig nin. Na su pinakamalubay sa lekanu, su entain sa lekanu san a manga taw i malubay, na amaingka nia mbitialan i kawagib, na mabagel para sa laki taman sa makambalingan ku sa lekanin su kawagib nin. Su entain i malubay, na mabagel para sa laki taman sa makambalingan ku su kawagib nin. Na entain i mabagel sa lekanu a talimbutan, na malubay para sa laki, ka endu ku makua su kawagib antu inagaw nin sa kanu kaparataw. Nia ba lekanin a policy. Inibetad ni Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Na entu pan ka tig nin sia, na dala entain a maginged a italek nin i pidtalu kanggihad sa lalan sa Allahu Ta'ala, nia tabia na itingguma nu Allahu Ta'ala sa lekanin i pidtalu makababa silan. Makababa. Na manga Bangsamoro, mbalinganan tanu i nia ba kinauma tanu sa nia mamba, nauma tanu saguna ba nia na sabap intu sa kanu kinanggihad tanu sa kanu lalan sa Allahu Ta'ala. Entu ba i napunan nin. Uway, na tembu nin na kasia tanu ba. Na balasan nu Allahu Ta'ala i manga entain sa kanu nauna den, a di tanu kailay sa timpu saguna, nia mana makadalem na silan, na balasan nu Allahu Ta'ala bun su manga taw a bibiag pamun taman saguna, endu nia ta pangenin apia silan matay, ka da bun kapatay bun. Na san man silan matay sa di masalin-salin su kanilan a manga tindeg. Na entu ba, tig i Abu Bakar, taman pan sa palitiayan aku nu, taman pan sa palitiayan ku su Allahu Ta'ala, na palitiaya aku nu bun. Palitiayan ku su Allahu Ta'ala enggu su Rasulullah, na palitiaya aku nu bun. Ugaid amaingka di aku nu malitiaya ku Allahu Ta'ala, na di aku nu mamung palitiaya. Uway, na nia ba i mismo kadtalu ni Abu Bakar radiyallahu anhu sa kanu kinadtalu nin sa kanu ulian nu lekanin a kinakamal den. Na si Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, amaingka aden sia naatian ku a kuana bun, programa na nia bun ba mafara, sia sa public service. Na ilay nengka i lekanin a ukit sia sa kanu pidtalu a public service sa kaenggay nin sa kanu kawagib u madakel a taw, na aden isa a gay. Na tig u Rasulullah, entain sa lekanu i napitan sa nia ba sa pebpuasa? Mibpuasa sekanin, nia mana ku magubay na kanguniat. Tig i Abu Bakar, Rasulullah, saki tig nin. Ikaisa. Na tig nin sia, entain sa lekanu i nia nin nanggula na nakaunut sa janaza, minatay, ay binelebeng, na nunutan taman sa kinalebeng antu. Na da nakatunggul, tig i Abu Bakar, saki Rasulullah. Na tig nin sia, entain sa lekanu i nakapakan sa miskinan sa nia ba a gay? Apia sakataw da, tig i Abu Bakar, saki tig nin, nanggula ku bun tig nin. Na tig u Rasulullah, entain sa lekanu i nakabisita sa kanu pendalu? Na da bun nakadtalu, tig i Abu Bakar, saki tig nin. Telu timan antu, kinaunut sa minatay, ibelebeng, endu kinapakan sa miskinan, endu kinabisita sa pendalu, na langun sia tanan sa public service intu, galebekan intu a serbisyu kanu manga maginged. Na ulian nin, tig u Rasulullah, nia ba galebekan ba nia na di bu dapat timan na da nalimud sa kanu entain a taw sa nia ba timpu nia tabi makaludep sa sulga. Kinukum u Rasulullah sa si Abu Bakar a makaludep sa sulga, kagina nalimud sa lekanin su nia ba i pila timan ba nia a manga galebekan a mapia antanan. Na ped pan a sipat i Abu Bakar. Na guna sekanin makasambi a khalifa, na lu kanu pegkalebedan nin sa Madinah, matangka-tangka lu sa masgit u Rasulullah ka manga 2 ka kilo, 3 ka kilo kawatan nin. Na nia gadtalu nu lu sa kanu distrik a pegkalebedan nin na tig nin sia, aday, tig nin, si Abu Bakar, mawa sia di tontin gatasan sa kambing. Sekanin penggatas kanu manga taw lu ba. Na tig u Abu Bakar, di masulut intu, tig nin. Ka di, tig nin, makasalin sa palangay ku i endaw i galebek ku sa kanu da pan kamal ku endu aden kamal ku. Endaw i galebek ku, tig nin, maitu ba. Na nia nin penggulan i kangkan nin lu sa Madinah, kemamal, muli lu kanu barrio nin, na sekanin pan i gatas kanu manga kambing u manga taw. Da makasalin sa kanu tindeg nin sa ulian na naging khalifa sekanin, endu da pan. Na entu na lu kanu ba area su pidtalu a kamal, di makasalin sa lekanin sa kanu galebekan nin sa magidsan nin na naumbal sekanin na kamal atawa ka da. Na entu ba, di tig nin makasalin sa laki nin. Nia nin pakinadtalu na guna su kanu sekanin pegkalebed ka nakaalat den. Na uman gay i kangka i penggatasan nin pan su manga taw sa paginumun nilan. Uway. Na entu ba khalifa sekanin. Na sia sa kani Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ka apia pat katawan nia okay basi. Si Umar, na aden isa a gay, na nia kilay nia tudtulan. Na tig nin sa kanu panunugun nin si Aslam, sia ka, tig nin, ka endalkau ta. Na aden uman i manga taw, pamana, pabegkaleg sa manaut a kaleg a apuy endu bagalugan a babay. Na apia sia bu sa kadtalu nu mapia gay. Ka nia tig i Umar bin Khattab, "Assalamu alaikum ya ahlad daw." Salam salkanu, sejahtera salkanu, hi guan sa nisigay ini. Da nin edtalu i ashaban nar. Kagina ashaban nar, nia mana taw na naraka. Su kadtalu bu, nia nin pidtalu na tig nin sia, ni guan sa sigay ini. Na tig nin sia, "Alaikumussalam, talus ka," tig nin. Tig nin, "Mapakay i mubay aku?" Tig nin, "Uway." Na guna bagubay, na tig nin sia, nia nin nakineg i manga wata bamangulia. Tig nin, "Ngin i manga wata nia?" Tig nin, "Bamangulia." Tig nin, "Enduken?" Tig nin, "Da gakanin." Na tig nin, "Ngin i sakurna?" Tig nin, "Asal den," tig nin. "Asal gay nin matay, aden bagilutung bu, ka endu silan pakatung bu." Uway. Na tig u Umar, "Enduken," tig nin, "ka pamana di kaw bulu sa kani Umar?" Samana ba si Umar. Tig u babay, "Sekanin i gasaligan," tig nin, "na nia bu i tadi pendaken nin," tig nin. "Su Allahu Ta'ala," tig nin, "mataw salkami, pageletan bu sa gay muli." Na nia nanggula ni Umar, natawag nin su panunugun nin ka tig nin, "Sia ka," tig nin, "ka lemud ta sa mbalingan tanu sa Madinah." Mimbalingan silan, na inukaw nin su banaguan sa pegken, ka kinua sekanin, mismu sekanin i semapuat. Tig u panunugun nin, "Saki," tig nin, "semapuat salka, Umar." Tig nin, "Enduken, masapuatan ka i dusa ku sa gay muli? Sapuatan ka," tig nin, "sa laki. Saki mun," tig nin. Mas kuana, nalingatan nin pan sa tig nin sia, "Di masebut i maitu." Na guna nin pedsapuata, inisigi nin kanu babay, na sekanin i minilutu, sekanin i tinemangen, sekanin taman. Taman sa pinakan nin kanu manga wata. Nia ba na khalifa si Umar bin Khattab radiyallahu anhu sa kanu ulian nia ba, kinakamal nin ba nia mismu sekanin i pamana nagalugan, tinemangen, langun taman sa nakakan su manga wata. Kinasigilu nan. Kinasigilu nan tu, langun taman sekanin. Langun ka kinakamal sa. Na di ka pan ba, ka tig u babay, pamana tig nin na nia ba tig nin a galebek ka nia deta, nia lu makanggalebek ka si Umar nia ba tig nin, tig nin, di ka nia tig nin bagitu. Uway tig nin na, mapita tig nin na lu ka tig nin sa kani Umar ka mauma ka tig nin, mauma ku nengka bun lu ba tig nin. Mauma ku nengka bun tig nin lu ba tig nin, tig nin kanu babay intu. Na su tudtulan lu ba na taman. Ugaid na masiken limi babay intu, masiken nakilala nin bun. Kagina guna bu lu, na kagina lu ba si Umar. Yani mana putikan tu, na da sekanin makilala, da makilala. Da makilala lu sekanin, uway. Ugaid na nia pun tu kinanggula nin antu santu i kangka i sekanin i tinemangen, sekanin i nagalugan, sekanin pan i napakatenggaw ku pegken. Ka tig nin, pakatenggaw ta muna, kagina mayaw, di tig nin makakan manga wata. Na taman sa nakatulug su manga wata. Kagina antu baguliang tig nin, na inay ku i taman sa nakatulug silan, na apia ginawa nilan antu pan tig nin ka minawa kami sa, tig u entu i panunugun nin antu. Entu ba tanda intu sa kanu pidtalu a sia sa kanu kaserbisyu nengka sa kanu maginged. Na sia ta sa kani Uthman, ka apia satiman bu, apia satiman bu. Timpu ni Uthman, na minggutem sa Madinah. Guna penggutem sa Madinah, ugaid na si Uthman sa nia ba na kena pan sekanin kamal. Ugaid na da bun maawa su sipat nin a maya ba. Guna penggutem sa Madinah, na ngin ka pan ka napasangan su madakel a taw. Na lu silan imbawang ki Abu Bakar, "May Abu Bakar, tabang ka, ka mayaw i nia, da gakan." Na tig nin sia, "Ngata kaw lun, ka basi aden du," tig nin, "a di kalu-kalu su Allahu Ta'ala na pasengaw tanu mun sa nia a tamanan." Endaw i kinagagabi kanu entu ba na di ka pan ba ka aden nakauma unta. Nia kadakel a unta, 1000 a unta. Na napenu na pegken. Napenu na pegken. Na guna makauma, Na endaw tig nin mun paluken ni Usman, ka ki Usman ba san i nia ba, unta nia 1000 na penu na pegken. Na lu su langun nu padagang. Maya Usman, nia kami tig nin. Tig nin ngin i kahanda nu? Tig nin katawan nengka. Minggutum sa maya. Na puntungen nami seka. Times. Uman i nakua nengka sa 1 dirham, na puntungen nami seka sa mas kuana 1 dirham bun. Nia mana times, bakuntung sa, upama 100, na umbali a 200. Tig nin aden pun minay tig nin sa laki a mas masela san. Na tig nin metu na dua. Nia mana su 100, na pamasan sa leka 300. 300. Uway. Tig nin aden pun mas masela. Allah. Na tig nin pat. Tig nin aden pun. Na tig nin lima. Na tig nin aden pun. Tig nin da matun nengka padagang sia, salakaw sa lekami, endu da nakasia sa lekanian tabia tig nin a sekami ba nia. Na entain ba nama tig nin padagang ba na pedtalun nengka a nakatiganan sa leka. Na tig nin papaguntungen aku nin tig nin sa 10. Na maya di magaga intu. Na tig nin su Allahu Ta'ala intu ba tig nin pedtalun ku, uman i sa Allah 10. Na nia tig nin, na kena ku tig nin basalin i kabanggay ku sa manga miskin a nia. Na ikakan nin tig nin pagutum, na pera-pera ka bu pamakutan na. Pamakutan. Ka aden antu tig nin sia pabad. Correct, correct. Langun na taw na tig nin sa maya mamasa. Mamasa, ka mamasa, uway. Na entu i ikakan nia na tabu-tabu, na nakapanggutum inigay nin tanan ku manga taw, sa nia nin pidtalu tig nin su Allahu Ta'ala i papaguntung sa laki sa tig nin, uman i sa Allah 10. Uway. Na entu i pinakailay inigay nin sa kanu madakel a taw. Nia den mauli, na si Ali bin Abi Talib, na amaingka ilayn tanu, na mismu nia nin galebek. Si Ali bin Abi Talib, na sekanin i belakaw lu sa kanu lu paparian. Na upama ka aden malu gataring, na tig nin ina nggula, tig nin na taring ka, na tig nin sia i, sia ku tig nin. Betutu nilan. Na upama aden gay nin na malu-malu ba i banapuat sa di nin gay, na pedtabangan. Pedtabangan. Na su manga padagang na tig nin ungangen tig nin u dalinggud kanu. Endu entu ba justice tig nin. Da kanu tig nin nggula sa su timbangan nu, na malu aden antu, aden kuana, ipebetad lun para aden antu gulang su gugat gaid su entu i pedtimbangan antu i. Na bangusiatan nin silan sa direk ku Allahu Ta'ala. Lu sekanin mismu lu kanu lu paparian. Nia ba i sipat i Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na pedsapan nin silan tig nin sia. Kagina aden ukit a kabasa na Arab, aden antu di ku sa kita medsasapa. Tig nin kua ka den ba nama ka idsapa ku sa Allahu Ta'ala, mapia man, di ka makasendit. Na tig nin di masuti metu, kagina tig nin pakawa sa barakat nu kapasang nu taw sa edsasapa pan sekanin. Maya, daw ka den tig nin sia. Maya ba dagangan ku nia, kena di ka den pedsasapa. Na di ka den pedsasapa. Uway. Na entu ba. Na sia nengka mailay i buntal a kinanggubilnu atawa ka kinakamal nu manga khulafa sa kanu kanilan. Na nengka na, amaingka dikena pan madtalu a moral governance di ku katawan i bedtul. Kagina langun na nia na mapia den tanan u kita kanggubilnu. Na nia ba i buntal a kinailay nengka su kinapambuntal nin sia kanu timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, endu su manga pat kataw a khulafa, su kanilan a buntal a kinakamal. Nia den taw muni sakataw, Sheikh na kuana. Uway, aden kuana, nani, saka episode. Saka episode. Sa basta sa kanu kapia nu kanilan a kinakamal. Metu ba, uway. Sa ya metu na entu ba i tintuan su moral governance. Kita kinakamal. Anyway, Doc, sa maya oras tanu na magan sa maya. Ugaid a basi sia ta pamupusan, final words nengka sa kanu, appeal nengka sa kanu paganay su gobyerno tanu mismo. Ikadua na su madakel a taw. Sa ulian na kina-explain nengka sa kami sa definition anan, taman sa manga basis antu, endu saguna na su buntal a kinakamal nu Rasul, endu su manga sahaba. Pagan-paganay na, nia ku maka-appeal sa lekitanu a madakel a taw, magidsan su manga kamal tanu, manga kaka tanu, sekitanu. Na nia tanu kanggulan sa upama na moral governance na sia sa kanu langun nu guay-guay tanu, na palurupan tanu. Aden kadtalu na isa a advisor na presidente na Amerika sa kanu timpu ni Nixon. Nia ngala na nia taw na si Henry Kissinger. Si Henry Kissinger a nia na researcher, endu masela a politician sa Amerika, iganat sa kanu 1973 taman sa kanu 1977. Na sekanin i Wazir Kharijiyah, Ministry of, sia sa kuana, impana, sia sa liu, kasaligan, panugu na presidente na Amerika. Sekanin na natabu sekanin kanu timpu ni Ronald Reagan, endu natabu nin pan si Bush, su ama. Su ama bu dikena nia, naulian nia si Bush Junior, su ama senior, natabu nin intu ba. Na nia lekanin a kinailay na tig nin sia, amaingka ilayn nengka na pangitaban na apia endaw sia sa dunia nia, na di nin magaga endu lun pakay i Islam a nia. Di nin magaga endu lun pakay, tig nin. Kagina tig nin, Islam na kaisa silan. Ya nin maana na ilen nengka tig nin i Muslim sa Amerika endu Muslim sa Afrika, isa bu. Gaisa silan tig nin. Gaisa. Kagina ibetad nengka lu gaisa. U edsambayang isa bu i pembatian, Fatiha bun tanan. U semanggul sa kiblat, di masulat amaika ngin na lu pedsanggul sa kuana. Di, Makkah tanan pedsanggulan. Uway. Na matya sa Quran na isa bu. Quran sa Afrika, Quran sa Amerika, Quran sa Pilipinas, Quran sa apia endaw, na isa bu tig nin, aden gaisa nilan. Dikena mana ped a agama na aden antu pakambida-bida. Na sabap lu na nasisita tig nin na kapangagian i nia agama Islam a nia. Kagina tig nin nia makabinasa salkitanu tig nin. Tu ba i kinailay nilan. Na guna nilan pangagi i Islam a nia na nasisita makapapitas su kamal endu su pegkamalan. Papitasen tig nin na di papagunutan. Uway, ka nia nin inupama na tig nin sia, su manga bagunut, su pegkamalan, na mana nin tig nin, mana mas kuana magangu a kayu. Na su bagunutan na mana nin tig nin apuy. Na makagagatay na tig nin na kemal, na entu ba i kabinasa tanu tig nin silan. Kabinasa tig nin. Bali padtangkayan. Padtangkayan tig nin i pakakagatan, su kakagatan. Okay. Ka endu di makatimbul, entu ba i sabap. Endu su pegkamalan. Nia mana mumbal sa gap. Okay. Sa kanu pageletan. Na tembu entu ba i advice nia mana sekitanu da tabangatan. Su kamal su pegkamal na sisita makatabanga, ka nia ba i kailay nilan na amaika di makatabanga na ga-solve su kanilan a problema. Sa makatangkaya su kamal endu su pegkamal. Na pagan-paganay tig nin, na nia pakay ran na kagina guna bagidaya i manga taw a nia a penggalebek sa kanu katibambaw nu Islam, na lima tig nin i pangkatan. Ugaid tig nin na sia tanu mudtu sa kanu pinaka, upama na ped i ika-critical, lu tanu bangun sa kanu pinaka-critical sa langun. Na nia nin paganay na edtalu, na labit kadtalu na nia antu si Kissinger kalipuan antu. Nia nin na labit pagan-paganay a kena bun gaid delikado, sa nia ba i kinailay nin lun, na aden manga taw a sia silan bitiala mayayap sa kanu pisuk bu. Nia nin mana su ka-Islam nin na sia nin bun bitialan sa satiman bu a pisuk. Ibetad nengka antu nia nin bitialan, na kapira na kadsambayang. Na lu bu mataman, da den ped. Ugaid na kaipangilay nin kanu entu a singkad makatunay. Na nia ba na aden antu gailay sa kanu manga tabia bu, manga pali tanu manga Arab. Na amaika simba ku Allahu Ta'ala mambu na mapia gaid sia. Ugaid na amaika palangay, na ustu a mapasang i pangilay, na kaped salkanin, tabia bu. Kagina enur ni tabia bu, manga gata na manga katulung tanu a nia. Lu lun su pebpinsan a amu nin, lu lun su pemubuan sa tabel ngin-ngin, na sia entu sa palangay. Da moral nin. Ugaid na amaika simba ku Allahu Ta'ala mambu, masha Allah, dadal batin. Ugaid na amaika makauma sa palangay, singkad makatunay. Na entu ba. Nia nin bu penggulan na sia bu sa kanu satiman bu a galebekan, sia sa kanu ka-Islam nin, na lu ba kataman. Na dikena gaid i makagilek entu, kagina lu ba. Na aden menem tig nin, na nia nin pebpalangayan na sia bu sa kanu manga natantu bu a mana aden antu a pisuk a masgit. Nia nin mana na tig nin sia, nia bun gulan na nia nin kahanda sa nia bu na ped a grupu. Di ta mamala sa ped a grupu, entain a grupu, ugaid entu ba, aden kahanda nin. Na u ba tig nin kanilan. Na entu ba na dikena bun tig nin makagilek entu. Ikatelu, na sia sa kanu pidtalu, nia nin upama na pembitialan, na su pidtalu a culture Islam. Na medyo makagilek i nia ba tig nin, kagina makapagayun. Makapagayun amaika nia bitialan i culture Islam, na Pilipinas, na aden antu, na aden culture ka-Islam nin, makapagayun sa culture manga Arab, amaika nia bitialan i culture Islam. Yes. Makapagayun lu ba. Nia ba tig nin malu makagilek. Kagina amaika maitu ba, na makapaliu nilan i kena ka kanu nauna a timpu nia ba san kamal Islam, u napangilayan nilan na ngintu kena da su kamal Islam. Na maimbalingan i kamal Islam. Uway. Na entu pan ka ikapat tig nin, i sumpat a kadtalu ni Kissinger kalipuan a nia, na tig nin sia, ped a makagilek na nia i pembunuan nin. Uway. Ikapat na nia i pembunuan nin, kagina na manga taw tig nin na da gaid tig nin sa kapatay. Na makagilek pun. Ugaid na nia sa ikalima nia, nia ba tig nin i pinaka-critical sa langun. Salkitanu, salkanin tig nin. Sa nia nin gulan tig nin, na langun na guay-guay nin na paludupan nin sa Islam. Nia upama nin. Nia upama nin tig nin, na edtalu ka seka sa maya human rights. Ana mamung silan, tig nin human rights, ugaid na depende sa Islam, ngin i edtalu nu Islam. Ngin i perspective Islam sa human rights. Okay. Maya kuana, kawagib a babay. Ana maya uway, kawagib a babay. Ugaid na entain sia sa Islam? Gender upama. Gender. Ngin i kena Islam. Bali, nia nin pakailan sa langun na pangitaban na sala nin, sa sala na agama Islam. Ka amaika mukit, na mapia. Ugaid amaika di, na maya di kapakay sa Islam, iya wata. Nia ba i pegkagilek nin sa langun. Ka langun taman tig nin na paludupan nin sa Islam. Paludupan nin sa Islam. Na nia man ba i Islam a nia, langun taman ludupan. Kataw pan apia su kaudip sa CR. Na ludupan Islam ka tig nin silan lumudip ka sa CR, nia nengka iuna na su aya, diwang, na bate kay maya-maya, na nia nin pan di ludupan i masela penggulan, maya ba sa kapegkamal nin. Na nia pan tig nin i pinakamakagilig sa langun. Na langun taman na paudupan nin sa Islam kagina tig nin kataw Muslim kena ka nia sa tapir nengka. Ka ped nengka tig nin sa bagumul sa pangitaban Amerika, na kena ka Muslim san tig nin. Uway. Kagina entu ba, nia nin kailay i Islam a nia, dikena bu sia bu sa masgit, dikena bu sia bu sa ipedsumbali sa manuk, dikena bu anan antu, di kataw da ibilpu sa aliwan a kena Islam san, atawa ka kapedtuli sa wata, atawa ka bitugay, ngin-ngin san kanu manga paganay, ka langun taman na paudupan nin sa Islam a nia, nia ba tig nin i makagilig kania. Uway, nia ba i makagilig kania, upama na maumbal, masela a kuntra nu sekitanu tig nin silan. Na amengka su taw nia nin pakaidan sa Islam a nia na paudupan nin sa langun taman. Uway. Na nia den mauli a madtalu ku sia. Nia den mauli. Na nia tanu enggulan sekitanu a manga gunutan, manga bagunut sa kanu gunutan tanu, na edtatabanga endu edsasabuta tanu. Sa aden sia sa basa Arab a maya had shi'r Muawiya, buk i Muawiya. Nia ba buk i Muawiya ba nia. Buk i Muawiya, nia nin kadtalu na tig nin sia umana bu tig i Muawiya, ka aden nakaiket sa laki a buk endu su manga bagunut sa laki, si Muawiya, isa kanu gunutan, kanu ulian nu sia kanu dawla Umawiya. Umana bu tig nin ka aden nakaiket a buk sa kanu pageletan ku nu su pageletan nu manga gunutan sa laki, bagunut sa laki, na di matebped. Kagina tig nin amengka keteng nilan na luwagan ku. Na amengka sia di lumuwag, saki tig nin i kemeteng menem tig nin. Entu na tanda entu sa nia i mana kadsabuta. Kadsabuta. Ka amengka satiman a buk na tebpeden nengka, enggandilan nengka na magetas. Magetas, magetas. Ugaid a magenggaya. Ugaid a magenggaya, na di matebped tig i Muawiya. Entu ba i ikaisa sia. Ikadua, na manga aden sa kanu pidtalu, direct, makadsabuta. Direct contact. Ngin i nia ba problema ba nia. Uway, kagina aden antu a problema na sia sa kanu gadsabapan na di kabedsabuta. Ya. Di kabedsabuta sa kanu pageletan nu kamal endu su pegkamal. Communication ka. Communication, na communication. Na entu ba, aden antu a nasisita mapakay nia ba. Ka endu makadsabuta. Kagina aden manga kadtalu, na nia sabapan na nia ba di kabedsabuta ba nia, na aden antu su kahanda nengka ugaid a da ka sabuti. Atawa ka su kinasabut nengka kanu entu, ugaid a salakaw i kinasabut nengka lun, salakaw i kinasabut nengka lun. Na nia na malemu gaid i solution nin ka ayatan bun. Tig u Allahu Ta'ala, lu sa entu i kahanda antu a da ka sabuti, na tig u Allahu Ta'ala, fatabayyanu. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Amengka nakauma sa lekanu a manga tudtulan a nakabpun sa fasik a taw, ay na di kanu babaya. Idsa nu pamun. Ikuan, i-prove pamun i ngala nia ba nanggula. Fatabayyanu, tig u Allahu Ta'ala. Na ikadua antu, upama na nakauma a bitiala a da nengka kasabuti, na nia nin gamut sa dalem a Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann. Hay sekanu ba maritiaya, abungi nu su kapangantap. Di ka pangantap sa mawag. Sia ka antap sa tig nengka mapia bun i kahanda lun. Uway, di mangantap sa mawag. Ka sia antapen sa mapia. Na ikatelu, na su pamageletan, gap kanu pageletan nu kamal endu su pegkamal, nasisita madala intu. Madala i manga gap a nia, kagina aden antu gap a nia, apia aden antu pengikanotin, aden antu gasela. Gasela. Na makapangaden sa aden antu pageletan nu kamal endu su pegkamalan. Na nia den ikamauli, na su pidtalu a transparency. Shafafiya tig a basa Arab. Da pedtagupan. Endaw i kahanda na edtalun sa madakel a taw, amengka dait bun a madtalu sa lekanilan. Na seka mambu, upama na nia sabap a, na endaw i kagkahanda nengka kanilan ka makasampay kanu kamal a mapia, na edtalun sa lekanilan, kena belibak ka den balayaw, atawa ka tabia bu, bagumbal ka den balayaw sia sa kanu endaw-endaw san a dait a, endaw san a katawan nengka pakapayapat sa kanu kawagan nu manga endaw, manga kamal. Na nia na manga puntu-puntu a madakel pan, ugaid a pangenin sa Allahu Ta'ala su nia na nasangan den sa kanu dait a enggulan, umaya ba sa lekitanu a manga sia sabap a pegkamalan, sa kanu manga kaka tanu a pegkamal, ka endu entu ba di maaden su pidtalu a pageletan sa kanu sekitanu endu su silan. Nia den mauli, mangeni tanu sa Allahu Ta'ala su endaw i nambitiala tanu sia makagapia, na makaumun sa kanu timbangan nu galebekan tanu a mapia, upama man ka aden manga malu nakasibay sia, na da kena Islam sa kanu entu, ka entu a nia na lekitanu bu i nia, upama na nauma na ginawa atawa ka nauma sa kanu kinapangagi, na pangeni tanu sa Allahu Ta'ala na balasan tanu nin sa kanu nia na pagitung nia sa kanu ba nia, na sia bu taman i malabit ku sa kanu nia a bitiala tanu. Alhamdulillah, bagu bapan tanu ba su sulit tanu sa agama Islam, si Sheikh Dr. Muhammad Nadir Ibil, nauma tanu gaid saguna makatag sa kanu kailay nu Islam sa pedtalun a nia, moral governance, kapapantagan a kapedtalu nu papadayan tanu a Chief Minister, Honorable Ahod Balawag Ebrahim. su kanimbela nin i nakanggian nin antu sa lekitanu, na ya maitu na su nia a gubirnu, su katimbela nin, di ku den balinganan sa lekanu ugaid a su laki lun a kinasabut, masi kanu ya kinasabut lun. Na su nia ba a gubirnu a pedtaluy sia sa kanu pamageletan tanu, sia sa kanu pamageletan nu manga Bangsamoro, na da supak nin sia sa kanu kapegkilay nu agama tanu a agama Islam. Mapayag gaid i kinambitiala na alim antu sa lekitanu, gumanat sa definition, taman lu sa upama na basis antu sia sa Quran, antu sia sa Sunnah, marakel pan a benal ugaid a sabap sa su kutikan na dikena marakel, taman sa pimbitiala nin sa lekitanu su kinakamal nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, taman kanu manga sahaba, and then ya den antu kapantekan, conclusion na benal antu, na nasisita su kamal endu su pegkamalan na magenggaya, upama na ya kailay nu kamal i pedsukel su marakel a taw, na aden antu isugut ka endu di magetas su pageletan nu marakel a taw endu su gubirnu. Kitanu mambu a marakel a taw, manga Bangsamoro, na nia den ba sa maya na manga ped antu sa recommendation nin, na nasisita kadsabuta, na nia ba programa tanu nia, legislative advocacy on road to moral governance, na ikaisa nia a platform, pinggula nu opisina ni Honorable Dr. Muhammad S. Yacob, ula-ula ya kahanda lun na panun i kasabut sa mapia nu marakel a taw sia sa kanu gubirnu tanu saguna, ka endu kaulaman tanu su gubirnu tanu. Kena ya bu mula lun su entain i penggubirnu, maya ba sa manga kaka tanu nia, ya su sekitanu a marakel a taw, na aden i kitanu a part. Kagina ka maitu na alhamdulillah, tabangi aku lun sa kadsukur sa kanu ana tanu saguna, di bu aden pan manga ped a manga gay, makabetemu tanu sekanin, insha Allah Taala kanu nia bu a programa tanu. Paguna mi pupusan i nia na sukran ami benal sekanu sa madakel a sukur, langun nu sekanu a manga viewers ami, su manga followers, endu su entain pan i sumare atawa ka comment sa kanu nia a programa tanu. Taman sa kalinian kami nu pamun, na sia kami bun insha Allah Taala. Maitu bun na sukran ami su opisina ni Dr. Muhammad S. Yacob, taman kanu manga staff nin a banggulan ni Attorney Abernul. So, sia sa technical side, si Hesam Salik, endu su langun nu sekitanu den, ha? Sia tanu bu taman su nia a episode tanu, mamagidaya tanu sa makatundug a gyamat. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.